ليبلوكم أيكم أحسن عملا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. لا نبي بعده، أما بعد. Yang terutama sekali, pengurus Masjid Nurul Ulum Lamo, ya, Nagari Labai yang kami muliakan, yang kami hormati, seterusnya imam masjid, ya, orang tua kami yang hadir pada malam hari ini yang sama-sama kita muliakan, dan seterusnya kaum bapak yang hadir, ya, orang tua kami, beliau Pak Haji Jomalus, dan segenap jamaah yang hadir pada malam hari ini yang kami muliakan, dan seterusnya kaum ibu, alhamdulillah, yang sempat hadir pada malam hari ini untuk melakukan salat Maghrib secara berjamaah tadi, itu yang kami muliakan. Semoga kita semua yang hadir pada malam hari ini, ya, tetap dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Kembali puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, atas limpahan rahmat dan nikmat Beliau kepada kita semua. Alhamdulillah, kita telah selesai melaksanakan salat Maghrib berjamaah, dan insya Allah sebentar lagi kita sambung dengan salat Isya secara berjamaah. Ya, jadi salat Maghrib yang kita laksanakan tadi, semoga hendaknya tercatat sebagai amal soleh di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Allah. Salawat dan salam kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya tetap tercurah rahmatnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, mana dan bagaimana siapapun kita, di manapun kita, dalam keadaan apapun kita, kalau kita selalu bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insya Allah kita akan dipertemukan dengan Nabi Muhammad nantinya dan akan diberikan syafaat yang besar, yaitu berupa, insya Allah, kita akan diberikan minum oleh beliau, yaitu di telaganya, yaitu Telaga Kausar nanti. Amin, ya Rabbal Alamin. Baik, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebenarnya kami ndak pai ceramah kali ini tu. Ya, ko tadi maisi acara di muko di Palo tu Nago, Widi Yasinan nan induak-induak. Di SMA. Ya, balakin SMA, muko ma, nak batu tijau, galian nasi. Maicul pun buat tu. Tibo situ jam 4, pukul jam 4, lah talambek anggota tibo. Sahinggo lah jam 5 baru mulai acara. Sabanta ampek ceramah lai, ni lah Maghrib langsung. Jadi, kalau lah bajanji jo baliau-baliau patang, ya, jo buya-buya awak, dia pai bisuak, insya Allah, kalau lai ndak ado alang, ambo pai lah numpang sumbayang, kini ndak sakali, cuma lamo. Kalau tadi minyak tadi lai, ndak tadi bawa lah. Dah. Pada malam kini nampaknyo, kami duduak siko bukan maraso asing, malah lah acok awak di siko. Nah, cuman ko bak kecek tadi lai, ko dak tu kan sabana kan, kalau baliau jamaah awak ko, rombongan apak-apak awak ko kan, baliau sudah Maghrib ko kan ado pakai, apo namo, bayan ceramah dah. Tapi bak kecek tadi, yo, walaupun apo bantuaknyo, yang namonyo di dalamnyo kito mambaco asma Allah atau manyebut kebesaran Allah, insya Allah itu akan digolongkan kepada zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah digolongkan kepada suatu majelis. Ya, sebab urang yang menghadiri majelis semacam iko, insya Allah, mulai dari hadirnya sampai pulangnya ke rumah, insya Allah dosonyo akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saketek dulu kami iko, baliau ko pindah dari Sitapui patang. Di Sitapui labiah kurang 5 hari, 5 malam, 6 ya, 6 hari 5 malam, 6 malam. Nah, di baliau-baliau ko ndak ado yang urang jauah di awak nah. Mungkin baliau lah perkenalkan diri. Ko kalau yang Ustaz si An, iko urang kampuang bini ambo, urang rumah ambo, Bidan Alam. Ni ndak ado nan jauah dah. Itu tagak tu, yo, urang Bidara Alam juo lai. Yang Pak Ji ko yo urang Sungai-Sungai asli, yo. Tapi lah, tingga di Belako. Jadi, dak ado yang jauah lah. Ko Bidara Alam yo, sabarang, sabalah beh. Urang kampuang mamo yo. Nan jauah surang tu yo. Ustaz yang maliling kapalo putiah tu, tu yo jauah tu. Dari Bali, liau pai manumpang sumbayang ka masajik awak. Cubo bayangkan dari Bali, pai sumbayang barjamaah liau ka siko. Cubo bayangkan tu. Awak nan dakok-dakok siko dak yang murah, liau dari Bali tu kamari pai sumbayang. Kan tabaliak dunia kini tu. Dari Bali ka siko pai sumbayang magrib tadi. Barapo biaya dari Bali? Awak malangkah sajo ka siko, nyo tibo yo masajik awak ka. Andak yo ambo pai masajik tu. Kan yo tabedo tu. Dunia lah tabaliak kini, yo. Nah, ni dak ado nan jauah lah. Iko panambahan iko angku kali awaknyo, iko kali ni Sumano ado urang. Ha, liau guru maaja di Takwo. Liau kali. Tri Sumardi S.Pd. tu. Sabanta lai M.Pd. lah, insyaallah. Iko adiak dia, Pak. Anak urang tu dak ko. Iko kamanakan namo ko. Iko imam nagari, Pak, namo nagari kato namo ko kini mah, kamanakan namo ko. Imam nagari nyo bawa mah. Babahayo badantiang-dantiang suaro tu kalau namo tu mah. Siko ko dak malu-malu, suaro tu bawa tu. Iyo. Imam nagari. Iko. Ko kanco ambo ado surang ambo, Pak. Iko lah duo kali lah kalua mah. Taun nan dulu, ambo suruah kalua ka Blok C, yo, Blok D, batua. 3 hari kalua Blok D dulu, taun dulu. Samo jamaah aja kalua situ 3 hari. Alhamdulillah, samanjak baliak dari situ, sampai kini, yo, sampai detik kini, asal lai dak pereng lo sumbayang, insyaallah dak ado nan bolong sumbayang. Yo, yo. Yo, asal lai dak karajo, dak pernah pereng, yo. Insyaallah. Yo. Jadi, kalau bolong ni, kayu bobok, yo. Bobok lah, dak ado kini lah. Kini lah tuka karajo lo, kini lah malas. Lah manyambuang nan putuih, lah manjaik nan ratak karajo lo kini. Jadi lah silaturahmi kaji lo. Nah, tu pokok lo buek lo, lo realisasian dalam kehidupan sehari-hari kan. Karajo lo manyambuang nan patah, yo, manamuan nan putuih kan tu. Kini lo jalin lo silaturahmi. Kan baitu tu. Baliak ka kampuang, pulang ka suku, sila patang, kan baitu tu. Nah, ni dak ado nan apo dah. Indak ado nan, apo namo, nan jauah, dak ado nan lain. Awak-awak sini. Di Sitapui patang dari satangah batujuah lah, nan mudo-mudo je. Baduo kembar nyo umur 17 taun baru. Lah tacinto dek nyo untuak ka masajik, bajamaah di masajik. Awak lah bauban jangguik, dak iyo bawa ka masajik. Ko 17 taun umur dek nyo, dah satangah lah. Alah pai 3 hari ka Sitapui patang, baramal di masajik, sumbayang di masajik, baco Quran di masajik. 17 taun tu umur alun banyak doso lai lah, Pak. Alun banyak lai lah. Barapo taun ma nyo lapeh dari balin nan balakang, 7, 10, berarti 10, 17, 7 taun barunyo. Lapeh daripado balin nan barakal. Berarti alun banyak dosonyo, dak samo jo awak. Yo, awak samo jo kaak nasi anguih banyak. Ha. Alah tacinto inyo untuak mambuek baiak di masajik, baramal di masajik, salat sunnah di masajik, balajar Al-Quran. Nah, jadi mudah-mudahan samakin ka depan, samakin banyak andaknyo masyarakat kito, umat manusia ko mandapek hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, di sacaro kabatulan pado malam kini, kami silaturahmi lo ka siko, ya, untuk manjalang wakatu Isya, awak dak panjang-panjang ceramah awak doh, ya. Kami maambiak judul atau temanyo tadapek di dalam kitab Jawarul, apo, Jawarul Bukhari. Di situ dikatokan ado ampek fenomena akhir zaman namonyo. Nah, ado ampek macam fenomena akhir zaman. Nah, jadi kalau lah tarjadi, Bapak dan Ibu, nan ampek macam nan ka ambo sabuik kini ko, barati tu iyo lah di akhir zaman, lah di akhir zaman, Wak Amah. Tapi kalau lah alun tarjadi, ciek lah iyo nan ampek macam ko lai, barati lai alun di akhir zaman, Wak, iyo. Nah, itu tema awak kini, ampek macam fenomena akhir zaman. Nah, manonyo nan dikatokan ampek macam fenomena akhir zaman kecek Nabi dalam kitab Jawarul Bukhari dicaritoan, nan partamo kato baliau, ha, nan partamo adolah rajulun, apa? Rajulun salihu fi qaumis su'. Nah, nan partamo kato Nabi, lah, tandanyo akhir zaman tu, ya, yaitu urang-urang alim atau urang-urang barilmu atau para ulama, itu dianggap banyak, dianggap salah, dilecehkan, difitnah, diadu domba, dimusuhi, dikucilkan. Nah, di nan partamo, tando akhir zaman tadi kecek Nabi, nah, rajulun salihu fi qaumis su'. Urang alim, urang bailmu, ulama itu banyak kini ko dimusuhi. Aco caliak dek awak kini ko lah tajadi balun. Mungkin alah, ya. Mungkin alah, ya. Alah, ya. Mungkin alah tajadi kecek baliau, kecek urang tuo awak. Nah, di tando akhir zaman kecek Nabi tadi tu ampek fenomena akhir zaman. Nan partamo, urang bailmu, urang baamal soleh, urang, apo namo ko, urang taat itu dimusuhi. Urang barado di atas kebenaran itu dianggap salah. Ha, cubo caliak kini kajadian awak, Bapak dan Ibu yang kami muliakan. Ya, cubo caliak, Ustaz Abdul Somad, dai kondang, dai kondang, apo namo ko, Arab Saudi maakuinyo. Tetapi apo yang terjadi? Banyak yang memfitnah, banyak yang adu domba, banyak yang mangatokan manjua hadis palsu, banyak yang mangatokan manjua ayat Quran palsu. Fitnah. Ya. Barang siapo kini yang batua-batua bapegang kapado kabanaran, banyak musuah. Mangko kecek Nabi, "Gigitlah dengan gerahammu." Ya. Memang kalau kabanaran tu samo jo mamacik bawah api, angek, angek. Ya, tapi kalau lah dipacik taruih, insya Allah ndak ka latuik tangan dah. Tapi kalau ganggam-ganggam bawah pacik ya, ha, tu iyo tu. Ya. Jadi, nan partamo kecek Nabi tadi, akhir zaman tu tandonyo urang barado di kebenaran dimusuhi. Ndak dianggap baiak nyo doh. Apo tu? Ha, contoh kini, mungkin contoh, tapi insya Allah ndak terjadi di kampuang awak, di Kecamatan Sangir Batang Hari, di Kabupaten Solok Selatan, insya Allah ndak terjadi. Contoh, bagi ambiak contoh. Iko macam baliau bajalan-jalan model ko, ado suatu nagari nan mangatokan alirannyo sasek. Urang ka tibo pe awak ko bausia. Lah, sadangkan urang kafir sajo ndak buliah diusia dah. Itu namonyo solidaritas. Aku ado kajadian dulu. Kami di Jambi ado yang pernah dulu. Ha, ado yang pernah dulu. Ama, tibo urang situ diusia, aliran sasek. Nah, sasek. Urang nan mangecekan sasek tu, urang nan mangecekan sasek tu kalau lai taat nyo rancak nyo lai. Ha. Ko nyo ndak tantu ka tangah ka tapi lah. Ha, nyo kecek urang sasek dah. Padahal urang tujuannyo visi dan misinyo ka masajik. Amal ibadah wajibnyo di masajik, amal ibadah sunnahnyo di masajik, baco Qurannyo di masajik, iktikafnyo di masajik. Samantaro wakatu urang nan mangecek sasek-sasek tu indak parnah mamijak masajik tu. Ah, kiro-kiro siapo nan sasek? Kiro-kiro tu dah, Pak. Ah, siapo nan sasek tu kiro-kiro? Allahu Akbar, Allahu Akbar, kecek urang di masajik. Inyo mangangoi di rumah lai. Ah, kiro-kiro siapo nan sasek tu? Nah, itu basabuik tadi lah, macam baliau ko dari Bali tu nah. Iyo, kini lah di Padang Dingin tingga, weh. Tapi asal dari Bali. Ya. Ya. Asalnyo dari Bali. Sudah tu contoh namo cerai lah, tantu dek kami urang nan mangaleh kacang tau. Samo jo ambo itam memang. Itu acoknyo sumbayang magrib jo isya di masajik tu nah. Kini nyo tingga di Bidara Alam, patang ko nyo di Padang Aro, ambo suruah tingga ka bawah ko, nak jan jauah bana, tukang babelok, cek ambo. Ayo pindah nyo di Bidara Alam nyo kini tingga. Nah, inyo dalam mancari nafkah bini jo anaknyo tu mangaleh tu. Satiok wakatu masuak, nyo singgah di rumah sajik sumbayang. Ah, sasek urang tu tu. Nah, di masajik Istapui model tu, nyo taruih asa masuak, asa wakatu sampai isya. Kadang di magrib sampai isya, batota lu dalam isya. Urang dalam pai mancari, dalam kaadaan barusaho, masuak wakatu nyo paduli, nyo padulikan masajik dek nyo. Ah, bakecek nyo urang nan model tu, tu sasek dah mah. Ah, tu sasuai bakecek Nabi ko tadi. Urang nan barado di kabanaran dimusuhi, urang nan batua dikecekan salah, urang nan salah kini dipabatua badukuang samo-samo. Ah, tu model kini yang tajadi. Nah, tapi insya Allah tu ulun sampai ka Solok Selatan lai. Insya Allah, jankan ka Sangir Batang Ari, Solok Selatan so insya Allah ulun ado lai. Nah, itu nan dimukasuik nomor satu kecek Nabi tadi, dimusuhi urang yang barado di atas kebenaran. Nah, itu salah contoh ketek nan ambo sabuik tadi. Nah, itu salah contoh ketek. Kami kalau di Sitapui tu, semenjak ambo tinggal di Sitapui lah 10 tahun, insya Allah, asa masuk jamaah tabligh dari mano sajo, ambo tampuang, ambo lo lai, ambo layani basamo masyarakat di masajik tu. Kato, cubo kanapo? Karano indak ado nan salah tu doh. Quran nan nyo baco, Quran awak juo. Nabinyo nabi awak juo. Tanalanyo samo jo awak juo. Apo lai? Sumbayangnyo samo juo jo awak. Subuahnyo duo rakaat juo. Kan samo jo awak nyo. Ah, tapi bak kecek tadi, di sangking dak sanangnyo sabagian tampek, ah, tu tadi. Lah iko lah bacari fitnah, bacari kejelekan, kejelekannyo. Akolah, lah ikolah, lah ikolah, lah ikolah, kan tu. Banyak fitnah-fitnah yang meluruskan tentang jamaah tabligh bukan di tampek awak, kan tu. Sampai-sampai katetan pamahaman-pamahaman yang meluruskan, ambo dak mamaso doh, cuma, tapi ako pamahaman. Nah, kalau kito dak suko doh, cukuik di dalam ati sajo, jan diumbar fitnah. Sadangkan mamfitnah urang nan basalah sajo, lah badoso, apolagi mamfitnah urang nan dak basalah. Nah, itu salah satu kecek Nabi tadi. Salah satu kecek Nabi tadi, catando akhir zaman, urang mambuek baiak, urang mambuek elok, itu dianggap urang tu salah, dianggap urang tu dak benar. Ah, tu yang terjadi. Cubo caliak dek awak. Kalau itu lah terjadi, berarti iyo lah di akhir zaman, wak, dak bisa dikicuah lai. Berarti lah pasti di akhir zaman. Nah, nan kaduo, kato baliau, nan kaduo, "Masjidun bina'i qaumi la sallu," la apa? Lupo lo ujuang hadis lah. Ya. "Masjidun bina'i qaumin la sallu bi qaumi." Nah, dibangun masajik rancak-rancak, elok-elok, balomba-lomba mambuek masajik, rancak-rancak mambuek masajik, tatapi la sallu bi qaumi, tatapi maleh untuak solat berjamaah di dalamnyo. Ah, cubo caliak dek awak kini, cubo pantau kini. Nah, cubo pantau dek awak kini. Alhamdulillah, di mano ambo caliak, yo, nomor satu kaum ibu yo nan rami nyo maisi masajik. Nah, di Sitapui, di Dusun Tangah, sampai ka PTSS tu, ambo sampai ka Padang Dingin tu, dicaliak isi masajik salat bajamaah, nan banyak yo kaum ibu jo nyo. Atu pandai lo nyo nan laki-laki ko ngecek bae, nan banyak maisi narako tu, suruah mangko batino mah, ceknyo. Nah, padahal isi masajik banyak wanita mah. Nah, cubo caliak kini tu dak? Cubo caliak, sabab ambo acok mamantau, wawirik ambo ka Tekuawo, ka Lubuak Malako sampai ka Sungai Sungkai. Nah, itu nan banyak salat bajamaah ko di masajik ko adolah kaum wanita. Padahal nan dituntuik salat bajamaah ko adolah laki-laki. Itu nan diutamoan. Kalau kaum ibu salat bajamaah ko dak dituntuik, tapi kalau nan namuah rancak. Tapi nan dituntuik utamo adolah laki-laki. Nah, tu dituntuik. Di kecek Nabi nan kaduo tadi, "Masjidun bi qaumin." Masjidun bina'i qaumin. Masajik dibuek rancak-rancak, dibangun elok-elok, tatapi maleh untuak salat di dalamnyo. Ha, tu nan kaduo kecek Nabi. Lah basobok di awak kini, Bu, picayolah. Lah basobok. Lah, namun lah bagaiah lah ulama dek mancaramah, salat berjamaah di masajik rancak keceknyo. Ha, bagaiah sorang lah salewo situ. Nan inyo dak mau mangipek talingo. Dasar talingo, apo namo tu? Kuali. Talingo kuali. Dasar, kalau talingo kuali nyo lah balubang, tapi dak ngon kecek wang lah, yo dah. Dak ngon, yo dah. Ah, itu nan lah nyo tutuik karek setan ubili tu. Tu nyo tu. Ubili tu, tu je. Nyo kalau urang nan mamakak-makan panggilan Allah tu, ya, nan mamakak-makan panggilan Allah tu, syaitanun, bala syaitanu husunain. Ha, lubang talingonyo nyo kajamban ka dek iblis taruih. Oh, masuak situ tu. Maimbau tanyolah satahun lai dak juo. Maimbau tanyolah satahun lai dak juo. Kini lah nak barakhir lo 2020, ya. Lah nak masuak lah barapo ari lai 2021. Nan isi masajik satiok tahun model tu jo. Tahun dulu tu jo uang, tambah tahun ciek tu jo uang. Ah, kok lah mati dulu uang tu lah bakurang isi masajik lai. Samo jo kaji kami waktu majelis taklim ya. Sajumat lai, lah agak sabulan dah ndak pai kamari, 2 bulan, aduh, uang. Apo lah mati ni tu dong. Nan panambahan ndak ado dah. Asam lah. Asam. Kayo na'udzubillah min zalik, dah awak baco. Pernah lah padang, ya. Nah, padang, ya. Pernah lah padang. Masya Allah. Nah. Di basobok kecek Nabi tadi, mambuek masajik gampang, mambuek masajik lai rajin, tapi maisinyo pamaleh tu nan banyak kini. Padahal kecek hadis Nabi, riwayatnyo Muslim, kato baliau, "Ahabbal baladai ilallahi masajidah." Tampek nan ka paliang dicintai oleh Allah itu adolah masajik. Wa abghadal balada ilallah, ya, aswaqu ilaih, yaitu tampek yang paling dibenci oleh Allah adolah pasar. Di masajik ko paliang dicintai oleh Allah. Ha, tu awak nan maleh lah. Padahal dalam sabuah hadis kan lah dikecekan paham sado awak tu. Ado tujuah nanti golongan urang yang mandapek naungan dari Allah. Salabiah ndak ado dapek naungan, nan tujuah golongan ko mandapek naungan jo. Ndak ado naungan salain daripado naungan Allah lah. Tamasuak ciek, rajulun biqalbi mu'allaqun fil masajid, yaitu laki-laki yang tagantuang hatinyo ko di masajik, nyo cintai masajik, nyo sayangi masajik, nyo kunjungi masajik, salat bajamaah di masajik, nyo ramisi masajik, ah, tu urangnyo. Nah. Iko kini kalau ambo kan, ambo baco sataruih je, majelis taklim ambo baco jo. Kok ka bangi-bangi lah ka ambo, ambo nyampean nan bana je. Ambo ndak salah ke doh? Apo iko kampuang ambo jo, buek lako kampuang ambo jo, dalam kampuang ambo jo. Di mano mangecek, kalau disuruah ka dek Nabi tu, kecek Nabi, kecekanlah muah, walaupun paik. Nah, ako contoh kini ya. Iko barapo kalau kito mangaji tetanggo masajik ko, 150 meter kiri kanan. Cubo etong, 150 meter ken, 150 meter ken, nah. Itu tetanggo masajik, ndak bisa dipungkiri lai. Bisuak ditamui sorang-sorang dek Allah sorang, "Oi, si Puang, si Puang. Ang tetanggo masajik dulu ditamui ndak?" "Iyo, ya Allah." "Lai ka masajik ang sumbayang?" "Oh, ndak sempat, ya Allah." Nan keceknyo. Nah. Apo tau? Ambo sibuk dek mancari makan anak bini, ya Allah. Tapi kecek angkau kan wajib tu mancari makan anak bini tu. Iyo, kecek tu lah. Tapi duluan ambo, cek tu lah. Pakak mah, cek tu lah, balampang muncuang ciek tu lah. Diimbau lo surang lai. Oh, si Puang, si Puang. Ang tetangga masajik dulu dak? Mangkonyo di zaman sahabat dulu, di zaman sahabat dulu, ya, kalau dapeknyo maelak dari tetangga masajik, amuahnyo nak maelak, betul. Kenapa? Hukum tetangga masajik ko, iba partanggung jawab bisuak dunia akhirat. Itu nan barek. Jadi kalau ado umah awak dakek ka masajik, tu dak amuah ka masajik, duo injek umah awak pindahan agak jauah tek dari masajik. Iyo agak jauah nah. Iyo nak jan pandai bisuak. Ya. Injek umah tu pindahan jauah dari masajik. Ya, tapi kalau lai dakek di masajik, lai pai ka masajik, ah, tu mantap. Kalau injek dek Buya. Hah? Ya, tapi kalau nyo dakek masajik, tetangga masajik 150 meter, rajinnyo salat bajamaah di siko, ah, walaupun lumpang-lumpang ciek itu hal biaso. Nah, rajinnyo, tampeknyo bisuak di mano? Setelah nyo mati, dibangkitkan seluruh makhluk dari apo? Dari kuburnyo, sudah ditimbang doso jo pahalo, sudah malintas Siratul Mustaqim, urang nan mancintai masajik, nan sanang salat bajamaah di masajik, tampeknyo bisuak adolah gedung tujuah tingkat, dibuek dari yakut permata biru dan merah dari sarugo, itulah marupakan masajik nan dicintai sawatu di dunia kini. Masya Allah. Ha. Di kayo rugi kalau dak amuah mainjek kaki ka masajik dah. Ha? Nyo manyangko iduik dak ka mati doh. Padahal dunia ka batuka jo akhirat. Iduik ka baganti jo mati. Lah mati abih urusan lai babuya, ndak. Labiah panjang setelah mati itu urusan daripado iduik, Pak. Iduik ko 60 tahun paling lamo urusannyo. Setelah mati labiah panjang urusan lai. Ha. Iyo lai ka mati awak suok. Iyo lai ka mati awak. Iyo lai ambo mati. Lai. Agak baleh lai mah. Pasti ka mancubo sakali sorang je buliah. Sakali sorang. Ndak bisa doh, sakali sorang je. Nah, di awak ka mati, apo namo ko? Al-kayyis man dana nafsahu fa huwa lima ba'dal maut wa amila lima ba'dal maut. Nan santiang, nan hebat, nan rancak, nan elok, kecek Nabi, iduik di ateh dunia ko, bukan nan kayo, bukan nan arato banyak, bukan pangkek tinggi, bukan bini banyak, bukan anak banyak, tatapi kecek Baliau, urang nan mulia iduik di ateh dunia ko, nan baiak iduik di ateh dunia ko, wa amila lima ba'dal maut, inyo barbuek, baramal untuak iduik setelah, itu nan inyo kaji inyo. Indak dunia ka dunia, dunia ka dunia, nan dikaji lah. Ya. Oh, kayo awak, mati. Urang kayo mati, urang bansaik mati, pajabat, rakyat biaso, istri, laki-laki, buya, mati sadonyo, ndak ka mati, tapi jan kini lah. Ya. Ya. Tidak ado nan ndak ka mati, ndak ka mati sado. Proses manjalang mati ko nyato nampak dek awak. Bala nyato, sakik nyato, nan ka tibo nyato, sansaro nyato. Tapi kalau lah batimbang bisuak, lah batuka dunia jo kubur, lah batuka nyawa, lah batuka iduik jo mati, itu babeda urusannyo lai, Bapak dan Ibu. Indak tantu doh, indak nampak doh, ya, tinju inggok yo di talingo. Mulai dari alam kubur, itulah hasil lah dek buyuang di situ lai. Tapi kalau lai nyo rajin ka masajik, marami si masajik, insya Allah dalam kubur sajo tarang pajalanan kakinyo, lancar pajalanan kakinyo, ringan langkah kakinyo, ka tibo malaikat manyiksa, nyo tagak di ampo kaki. Nah, jan cubo-cubo ang di siko, cubo. Nah, jan cubo ang siko, ambo manunggu siko. Nyo tungguan ka dek amal soleh sampai bisuak dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tapi kalau maleh ka masajik, oh, kami lai sumbayang mah, ya. Dak, lai sumbayang kami mah, ka masajik tu nan maleh, ya. Ah, itu nan namonyo al-munafiqun. Ah, tu munafik tu. Awe ciek, eh? Tu awe ciek sajo lah tau. Ciek tu masak. Ah, tu ciek. Iyo, mah. Rasaki dah. Nah, jadi urang nan mancintai masajik, jadi pasan Maulana Lambo kapado kaum ibu, bagi nan lai ado suaminyo, nan lai ado lakinyo, nah, dunia ndak lamo lai doh. Sampai mati, eh. Ah, jadi mulailah lai diringankan kaki untuak ka masajik. Yo, mancari tu buliah ndak ditaga doh. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Barusaholah, bakarajolah sasuai dengan profesi masiang-masiang, indak masalah. Kecek Allah, usaho yang terbaik adolah usaho takwa. Di karajo tu ndak masalah, tapi kenallah wakatu, ingeklah kapado Allah. Nah, sudah tu cintai masajik awak, walaupun model ko je, ko jasonyo lah banyak ka awak. Jak tahun barapo tadiri, Pak? Ndak tahu dah, ya. Berarti lah lamo, sedangkan baliau lah tuo, ndak tahu dah. Diibo atinyo, bisuak nyo mangadu ka Tuhanlah, bisuak masajik, ya. Ambo, ah, keceknyo, langang taruih nyo, dak ado nan pai mancaliak ambo, ka kini keceknyo. Ibo ati ambo kecek masajik. Jan kecek masajik ko dak pandai nyo ngecek bisuak, saluruhnyo ciptaan Allah akan malapor kapado Allah Subhanahu, tamasuak harato awak, pot bungo nan dilatak di laman rumah tu, ah, bisuak dipartanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jankan harato, jankan bini. Ako bangkik lo bangak nyabuik ampek bini sorang awak. Sadangkan sorang ado saketek resiko dah. Ai, ko bangkik lah, mah. Ya. Ya. Masa bisa? Hah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Alhamdulillah. Ya. Di saluruahnyo, saluruahnyo, mulai dari alam kubur sampai ka alam barzah bisuak, itu partanyaannyo ndak baliah dari ampek tu lah. Ndak baliah doh. Indak ado tu nan lah mananyo barapo urang bini ang samaso di dunia nyo, ndak ado doh. Barapo urang talok balaki dulunyo, ndak ado ditanyo doh. Nan ditanyo ampek. Nan partamo sakali, an umrihi fima abnahu. Umua nan 70, nan 40, nan 50, nan ambo agiahan ka engkau dulu di ateh dunia, kiro-kiro dipagunoan untuak itu dia pertanyaan. Nan kaduo, an jismihi fima ablahu. Jasad nan gagah, nan kokoh, nan ganteng, nan kuek tu, tu dipatanyoan, untuak apo digunoan, lai untuak manyambah Allah apo indak? Nan katigo dipatanyoan, wa an ilmihi ma amila bihi. Ilmu nan dititipan oleh Allah, untuak apo dipagunoan, lai untuak maajak ka nan ma'ruf dak, mancegah kapado nan mungkar dak? Itu dipatanyoan. Nan kaampek iko patanyaannyo duo barang ciek. Ya. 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 Tu, nan tigo tadi patanyaan ciek-ciek aje. Tu buah nan kaampek ko barangnyo ciek, patanyaan duo. An malihi aina iktasabahu, wa fihi anfaqahu. Harato nan ambo titipkan ka kalian dulu tu, rasaki harato itu dapeknyo dari mano? Dan dipagunokan untuak, di duo patanyaan, di jan sanang lo lai. Bukan dilarang punyo harato, tapi kalau harato beko manjauahkan awak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, na'udzubillah min zalik, harato sandiri nan ka manjebloskan awak masuak narakonyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau lah dipakai untuak dakwah, untuak amar ma'ruf nahi mungkar, wah, payah mancari pitih tu, yai, ka diagiah-agiah ka urang, tu karajo setan tu. Karajo setan tu. Ya. Setan malarang urang untuak mambuek sumbayang nyo tagan, puaso nyo tagan, baco Quran nyo tagan, ka masajik ko nyo tagan nyo. Lah, sudah tu, manangoan caramah urang nyo tagan nyo, manangoan dakwah urang nyo tagan nyo. Barati kalau ado urang nan berang jo urang badakwah, barati tu samo jo setan. Tamasuak, kalau ado urang nan benci jo urang-urang jamaah, jo kawan-kawan awak sarupo ko kan jamaah, komunitas jamaah tabligh, tabligh kan manyampaikan, barati nyo dalam ka dakwah tu. Tapi kalau ado nan benci jo tu, tu lah samo jo setan urang tu tu. Iyo, sabab setan nan benci jo dakwah nyo, setan nan benci jo kabaikan. Ndak kau dapek ka setan ko, awak mambuek buruak taruih. Asa mambuek baiak, kau jo buek urang tu. Nah. Nah. Nah, paham, Bu? Kan lai dak berang tu kalian dah? Lai dak dah? Alhamdulillah. Kajis, Pak? Hah? Ya. Nyo tak kenal makanya tak sayang, tak sayang makanya tak cinta. Nah, di pasan ambo, ya, kapado masyarakat ambo, sanak famili ambo, handai taulan ambo, jangan sampai kito manebar hoak atau fitnah sabalun kito tahu nan sabananyo. Kalau kito dak sanang, cukuiklah dalam ati, jan ditebarkan fitnah. Ukuran kito amal ado beko lah abih. Muflis biyaumil qiyamah, kecek Nabi. Bangkrut nyo bisuak umaik namo. Siapo urangnyo? Nan sanang manebar fitnah tu bangsat nyo bisuak di akhirat. Walaupun amalnyo banyak kini. Ya, jadi kalau ndak sanang, cukuik dalam ati, tetapi jangan dikeluarkan fitnah-fitnah yang akan menimbulkan perpecahan di antara umat. Nah, di mungkin duo tu awak baco nyo, nyo ampek tadi tu. Nyo wakatu Isya lah masuak, ya, duo tu kito baco nyo. Di yang partamo tadi, ya, kato Nabi, urang mambuek baiak tu, itu dimusuhi kini, itu tando akhir zaman. Nan kaduo, masajik dibuek rancak-rancak, tapi pamaleh ka masajik. Kadang-kadang sakali satahun, kadang-kadang sakali sabulan, kadang-kadang sakali saminggu. Urang kafir, urang kafir, urang apo tu, Katolik, Katolik ya, Katolik ya. Itu sakali saminggu baramalnyo nyo, Bu. Ka mano tampeknyo? Ka Ka gareja. Di kalau ado awak Islam ko, sakali nyo ka masajik saminggu nyo, barati tu samo jo urang apo, Cang? Taruih lah sabuik. Samo jo Katolik tu. Katolik sakali saminggu, satiok hari Minggu. Hanyo tu, pai bagoyang-goyang, pai bajoget-joget tu ka gareja. Di ko ado lo urang awak Islam ko, nyo mangaku Islam, namo di KTP dak saketek, namo si Fulan, agama Islam. Dak saketek gadang namo. Pi dak namuah nyo ka masajik doh. Sakali saminggu nyo kok lai lo satiok hari Jumat. Ha, tu samo. "Man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum," ya, "wa husyira yaumil qiyamah ma'ahum." Mancontoh suatu kaum yang sasek, nyo dibangkitkan, dikumpuan pado hari kiamat, samo jo nan dicontoh-contohnyo tu, samo jo tahun baru ka tibo ko. Siapo nan marayoan tahun baru, nyo dipasabuan bisuak. Kalau nyo karajonyo mangiliang api, nyo disabuan bisuak jo kaum Majusi. Lah, jadi mudah-mudahan keluarga awak terbebas daripada unsur-unsur yang tidak bermanfaat. Hendaknyo ke depan keluarga awak, ya, bisa meningkatkan amal soleh, ketakwaan kepada Allah, ringan langkah kaki ke masajik. Hendaknyo selalu keluarga awak mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu sajo pada kesempatan kini yang bisa kami sampaikan. Nan benar datang daripada Allah secara kebetulan melalui mulut kami, nan salah datang daripada pribadi kami sendiri, sebab kami sendiri manusia biaso, dak lepas dari salah dan khilaf. Kok tagantuang dek ka naiak, kasimbuang dek ka turun, agiah ambo maaf dek kaum ibu jo kaum bapak. Lai ambo bapak, Bu? Alhamdulillah. Lah, terima kasih banyak. Kok ado sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi. Ya, semoga andaknyo umua kito samo-samo panjang, lain wakatu kito sambuang kambali. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Masya Allah. Nasyid. Masya Allah. Makasih banyak. Iyo, mantan wali Nagari Sungai. Bilo sabuik satu lah jadi wali di Sumatera Selatan, soalnyo nan tinggal di lua nagari.